Hello guys, hello my beautiful people. Welcome back again with another beautiful day. Happy Sunday to you all. Today I get short message for Lord of Lemon. Lord of Lemon, I believe say you dey see video wey dey waka for street, wey dey waka for social media. I wan make you come and come tell us wetin Mary give you. The video wey e be say everybody talk about am last year, we leave the video aside, but today the video still dey trend. Why you no wan give Mary her thing back? Why you no wan give Mary her thing, make Mary suffer comot? Okay, give her wetin be say she give you, or if na oath, where una for go swear that oath, make una go take am, make una go revise the thing back again. And Lord of Lemon, Mary, as far as say Lord of Lemon say na, if na oath o, na Lord of Lemon say make you comot, e no go worry you. You understand me? So e no go worry you. So Lord of Lemon, if you have anything wey dey connect una together spiritual, please come out and speak. Nothing wey love no dey push person to do. Nothing wey love no dey carry person to do. You understand me? So this one wey Mary came out the other day say you know wetin bring two of una together. I don first do Mary own. Mary, make Mary come out come speak. Wetin na your own na im be this. So we dey beg you now, Lord of Lemon, I beg you, my brother, my friend, please, if you know that Mary give you anything or una take oath, at least free this girl. Na young girl, you na still young boy. You understand me? So una get, maybe if una no get future together, nothing wey be say both of una go do wey go carry una together. Nothing. Na so una go dey quarrel, dey quarrel, go dey waste una life, waste una time. You understand me? So if you know Mary give you anything, wey e be say e say help me hold, or I collect this thing from my mother, or this na blessing wey my papa give me, help me hold am, give am the thing. Focus on your God. Na God dey give person something wey e be say e go last for you. If you know say nothing dey, na only that divorce. If you no love woman again, let her go. As far as say she say she go go, na divorce. You suppose to be even dey happy. That is say your freedom, your mental health, more, even more than even you, at least you suppose to value your mental health more than the property wey you get. Worry about tomorrow. Or you dey waka dey go, gbo gbo gbo, bad thing happen, you go dey talk about your property wey you be say you no dey let am take dey get rest of mind. Consider that area. You just try to consider that area. Okay, try make you consider that area. Okay, so I beg you, na very short video I come do for you. If you know say Mary give you anything wey e connect una together, based on when things dey go well for you, go well for both of una, say take this thing, na prayer, or use am pray for so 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 thing, or keep am, and the thing come help you, please, abeg, make you try give am the thing back again, for peace to reign, for you, for your own good too. Anything happen to Mary, if na things wey e be say e connect una together, e go still reach where you dey. E go reach where you dey. You no go fit escape am. Okay, as two of una just dey now, make una find solution to those things. If na oath, make una find solution to all those things. Okay, give Mary back her spiritual something wey e give you, because I don't know how to call am. I believe say no be him buy phone for you, no be Mary buy phone for you wey you start to dey hustle. If no be spiritual things, oath na spiritual. If you get any something wey e give you, make you take dey excel, na spiritual. You understand? Make una find way to resolve all those things. So my people, na so I go take Lord of Lemon. Make una join me beg Lemon to free Mary. You understand me? So the things wey Mary still give am, make e give am back again, so that make area good. God bless you all. Thank you all, guys. See you all for my next upload. Bye.